Saudara itu selamanya, kalau istri itu orang lain. Kata siapa? Seorang anak laki-laki tidak akan bisa memandikan jasad ibunya, dan seorang anak perempuan tidak akan bisa memandikan jasad ayahnya. Tapi seorang istri bisa memandikan jasad suaminya, dan suami bisa memandikan jasad istrinya. Dari situ aja sudah jelas bahwa betapa suci dan sakralnya ikatan pernikahan. Darah memang lebih kental daripada air, tapi nyatanya di saat kamu haus, airlah yang kamu minum, bukan darah. Ketika Adam merasa kesepian di surga, siapa yang Allah ciptakan? Bukan orang tua, bukan teman, bukan juga saudara, tapi Allah menciptakan Hawa sebagai pasangannya.